O, Freaky Gamers jest na czacie. Kurwa, nawet nie umiem napisać. Chcę autograf od nich generalnie. Nogi w drugą stronę. Przejebana sprawa. Weź tu ustój. Ale troll będzie za mnie. Kurwa. No nie. No nie. Nie mogę. Kurwa, duszę cię. Wezwijcie pogotowie. Kurwa, dzwońcie po Makułę. Jezu, Maciej, pomóż. Ja już nie mogę. Kurwa, popłakałem się. Roj... Nie mogę. Rojo, pomogę. Gdzie jesteś, kiedy cię potrzeba? Miłość chyba się przewrócił. Nie. Jestem pilotem. Kurwa. Jezu, popłakałem się. Gdzie to jest? Kurwa, dzwońcie po Makułę. Jezu, dzwońcie po Makułę. Kurwa, no nie mogę przestać. Oła! Widłem się do chuja, no. No. Nie mogę. Ej, unsere Kalen under Hutten, denn wir sind ja gute Kinder.